Sport Expo ta eigenlijk un sport market, un sportbeurs. Kaminda ku tur deporte, òf mayoria deporte na Bonaire ta bini huntu via e federashonnan i nan ta bai presentá e deportenan ku nan tin. Anto ya hendenan por wak kiko e deporte ta kome bebe, kiko ta enserá, kon nan por skrijf nan mes in pa e deporte i nan por do mee tambe ku e demostrashonnan ku tin. E Sport Expo kompletamente gratis, keme bo por gewoon kana yega. Nos tin tres diferente lokashon, nos tin Sport Hall kaminda lo tin hopi deporte, e mayoria deporte. Nos tin Parke Tului kaminda ku tin e deportenan di laman. Anto nos tin Stadion di Playa, esei ta e deportenan ku ta tuma lugá pafó. A bini adilanti ku tin hopi mucha ku no ta praktiká deporte pa kualke motibu. Anto esaki nos ta ke tackle dor di no solamente mucha, tambe nos hendenan grandinan, eigenlijk tur edat. Anto nos ta ke tackle esei dor di presentá e deportenan mas un bia mas, pasobra hopi hende no sa ki sorto di deporte nan tur nos tin na Boneiru aki. E meta prinsipal ta pa sesi nos hendenan den movishon mas tantu. Mas tantu e muchanan eigenlijk, pero eigenlijk tur hende ku ta ku por partisipá na un deporte. Si e maneho awor ki nos a focus eigenlijk riba tres kos, esei ta nos, mi ta bisa na holandes, nos orgware, nos software ku nos hardware. E orgware ta eigenlijk tur e organisashonnan ku ta ku tin algu di haber ku deporte, anto esei lo ta mas den e fasilitá, yuda i ondersteun e organisashonnan aki pa asina nos pone mas hende den movishon. Nos tin e parti di software ku ta e aktividatnan ku nos ta bai focus riba dje. Esei ta zowel aktividat pa hende grandi, pa muchanan i tambe mas den bario. Anto nos tin e parti di hardware, esei ta eigenlijk tur kos ku ta físiko, dus nos ta papiando over di e materialnan di deporte i tambe e fasilidatnan di deporte.